Ngakhale mavuto achuluke motani, tiyenera, tiyenera kupemphera. Ngakhale matenda atizunze motani, tiyenera, tiyenera kupemphera. Tiyenera, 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 tiyenera kupemphera. Tiyenera, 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 wotiyenera kupemphera. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 1 November 2023 tiupitiliza topic imene tayiyamba dzulo: wamaloto sadusa mophweka. Mwana Mulungu, loto imazunza, loto imapwetekesa. Dziko kuno, ku dziko kuno, munthu amene Mulungu ansenzesa akatundu, believer, amadusa mu nyengo za panic. Pamafika pena nkumadabwa, why ine ndekhandekha ndikudusa mu zimenezi? Kumaona Rubeni akusangalala, kumaona Simeoni sakudanidwa, zumadabwisa. Joseph bwanji ine ndekha? Loro, loro sadusa mwawedewede, sadusa mopheka. Believer, mvetsera, chimene Mulungu akusenzesa nchachikulu. Mulungu akuyikira chachikulu, and usaganize kuti dzikoyi idzingokuyimbira m'manja, ayi. Dziko iyi, dziko iyi akudana ndi chimene uli nacho, and chimene chocho chikwapweteka kwambiri. Abale ena, ena, ena ndi mpingo umodzi, simumamvetsetsana. Umangodabwa kuti zimene zikuchitika chifukwa cha chachikulu chimene wasenza chimenecho. Nkhondo zikudzuka, nkhondo zikudzuka. Genesis chapter number 37, tiwerenge pang'ono verse number 11. Tijowajowa kati isira pati. Haleluya! Mawu otsogolera: Josefe agulitsidwa ndi abale ake. Josefe akumgulitsa ndi abale. Pali mawu, nkhondo ndi anansi. Nthawi zina umachedwa nkuganiza kuti, ah, mwina mwake apadera ndi amene adzidana nane, apa padziuchokera mnyumba. Verse number 11, Baibulo ikunena kuti, "Ndipo abale ache adamchitira iye nsanje, koma atate wake anasunga mawu, anasunga mawu amene mumtima mwake. Ndipo abale ache adankakoweta zoweta za atate wawo mSekemu. Ndipo Israeli anati kwa Josefe, 'Kodi abale ako sadyesa zoweta mSekemu? Tiye ndikutume iwe kwa iwo.' Ndipo anati, 'Ndine pano.' Ndipo anati kwa iye, 'Pita tsopano, nukaone ngati abale ako ali bwino, ndi ngati zoweta zili bwino, nundibwezere ine mawu.' Ndipo anamtuma iye kuchokera mchigwa cha Hebroni. Ndipo anadza ku Sekemu, ndipo anampeza munthu, taonani, anali nkusokera mthengo. Munthuyo ndipo anamfunsa nati, 'Kodi ufuna chiyani?' Ndipo iye anati, 'Ndikufuna abale anga, undiuze kumene adyesa zoweta.' Verse number 17, munthuyo ndipo anati, 'Anachoka pano, pakuti ndinawamva ali nkuti, Timuke ku Dotana.' Josefe ndipo anatsata abale ake. Nawapeza ali ku Dotana. Ndipo iye anamuona iye patali. Ndipo sadayandikire pafupi ndi iwo. Anampangira iye chiwembu kuti amuphe. Ndipo anati wina ndi mnzake, taonani, ali mkudza mwini maloto uja. Tiyeni tsopano timuphe iye, timponye mdzenje, ndipo tidzati wajiwa ndi chirombo, ndipo tidzaona momwe adzachita maloto ache. Nkhani yavuta iyi. Believer, nkhani yavuta iyi. Verse number 21. Ndipo Rubeni adamva nampulumutsa iye m'manja mwawo, nati, Tisamuphe iye. Ndipo Rubeni anati kwa iwo, musakhetse mwazi, mponyeni iye mdzenje mchipululu muno, koma musasamulire iye manja, kuti ampulumutse iye m'manja mwawo, ambwezerenso kwa atate wake. Ganizo labwino. Ndipo panali pamene Josefe anafika kwa abale ake, anamvula Josefe malaya ache, malaya amwinjiro amene anavala iye, ndipo anamtenga iye namponya mdzenje. Mdzenjemo munalibe kanthu, munalibe madzi mmenemo. Kumaloto zovuta bwanji. Haleluya. Verse 29. Ndipo Rubeni anakwera ku dzenje, ndipo taonani, Josefe munalibe. Ali kutiko? Yuda apereka mawu pakati apa, ufuna kumpulumusira mwana. Haleluya. Koma waloto, ndiwerenge verse number 33. Haleluya. Verse 30. Ndipo anabwerera abale ache nati, mwana palibe, ndipo ine ndipindula ndipita kuti? Ndipo anatenga malaya ache a Josefe, napha tonde, namvika malaya mwazi wache, natumiza malaya a mwinjiro, nadza nawo kwa atate awo. Ndipo anati, siwa tinawatola, muzindikire tsono ngati ndi malaya a mwana wanu kapena ndi ena. Ndipo anazindikira nati, ndiwo malaya a mwana wanga, wajiwa ndi chirombo. Yosefe wakadzulidwa ndithu. Yakobo ndipo anang'amba malaya ache, navala chiguduli mchuno mwake, namulirira mwana wake masiku ambiri. Ndipo ana amuna ache onse ndi ana akazi onse anauka kuti amtonthoze, koma anakana kutonthozedwa. Ndipo anati, pakuti ndidzatsikira kumanda kwa mwana wanga, ndili nkulirabe. Atate wake ndipo anamulira. Haleluya. Amidiyani ndipo anamgulitsa iye anke ku Igupti kwa Potifara, nduna ya Farao, kazembe wa alonda. Tawerenga kwambiri lero. Omvera, passage chapter number 37 cha buku la Genesis. Loto, maloto amene ali nawo Josefe, chimene Mulungu amuikiza Josefe, chimene Mulungu adzachite Josefe, nchifukwa chake kupwetekaku akukumana nako. Nkhondo yakula chonchi, mawa si munthu wamba uyu. Josefe si munthu wamba mawa uyu. Josefe ndi bwana uyu, akuoneka monyozeka lero, koma mawa lake njoopsa. Josefe akuoneka ngati kapuntha buwerero, koma mawa uyuyu ndi bwana. Akuoneka ngati munthu wamba uyu, koma chimene Mulungu akonza mwa iye nchoopsa. Ndimati ndisekhwerere kudziko kuno timakhala nawo Josefe osawadziwa. Timakhala ndi anthu amene Mulungu asenzesa chachikulu, koma osawadziwa. Timakhala ndi anthu amene adzakhala tsogoleri pa kampanipo, koma ife sitikuwadziwa. Timakhala ndi anthu amene adzakhale mabigi, ndikuti mabigi, koma sitimadziwa. Nthawi zina, believer, tamvera, sibwino kumakhala wamwano, wankhanza, woyipidwa, wansanje, ayi, chifukwa amene munyoza pano simukudziwa adzakhala headmaster. Mukunyoza pano simukudziwa adzakhala bwana wanu mmawa. Munyoza pano simukudziwa kuti iyeyi yawe ansenzesa katundu, ansenzesa katundu. Baibulo inena kuti abale aja adanchitira nsanje, abale aja adadana naye, abale aja adayipidwa naye. Achina Rubeni ankachita unena, "Ine ndekha sindingalole kuti ndilamulidwe ndi Josefe." Achina Simeoni akukana kuti, "Ine ndekha ndi ayi, bola kufa osati kutsogozedwa ndi Josefe, ndakana." Achina Yuda, achina Isakara, onse aja, ana onse a Yakobo akukana. Zosatheka, zosatheka. Ndi malemba anena kuti amuna yawa adatengana onsewa nkupita mtchire kukaweta nkhosa za atate wawo. Josefe adali mmudzi ndi adadi wake. Paja adawuza kuti akuluakulu wangoyipa kwambiri mtchire, akuluakulu wanga nkhanza kwambiri mtchire, akuluakulu alibe mbiri zabwino mtchiremu. Ndiye Josefe adatsala, ndi akumtuma dadi wake. Josefe ati, "Ndine pano, ndikutume kuti upite msekemu, abale ako akuweta zoweta, ndikufuna kuti ukawaone kuti akukhala bwanji. Pita ukaonenso kuti ziweto kodi zikukhala bwanji, ziweto zonse zilipo, kodi ziweto ziunenepa ntchiremu, kodi nkhosa zilipo, abale akowo ali bwa, mwina nkuteka pali zosowa zina. Josefe, pita undibweresere ripoti." Wamaloto, wamaloto, wamaloto. Believer, munthu kuti ukasenza chakumwamba umachita kuoneka uli mwana. Makani alibe, mwano alibe. Wamaloto amatumika, wamaloto, wamaloto sanyinyirika. Dada kati pita, wamalotoyo amapita. Mnyamata Josefe auchoka m'mudzi, aupita kutchire. Baibulo anena kuti adalowa mtchire mseke, nkhalango, mapiri, kusakasaka abale ake osawapeza. Ati mpaka na adasokera kuyenda m'mapiri kupita ku chiphompho, ndi adakumana ndi munthu wina mkati mwa chinkhalango, ndi adamfunsa munthu uja. Adadabwa naye, "Unkakwani m'mapiri muno? Uli cholowa cholowa, ufuna ndani?" Ndiye Joseph akumuyankha mkulu ati, "Ndikufuna abale anga amene akuweta zoweta, chifukwa m'mudzi mwatsanzika kuti ali kuno msekemu." Ndiye Baibulo linena kuti adamuyankha Joseph m'bale uja mtchire, "Pepa, ndidamva kukambirana kuti akunena kuti achoke kuno apite ku Dotana, moti kunoko adasamuka, sakuweta zoweta zawo kuno, apita ku Dotana, pamene m'mudzi adatsanzika kuti akukaweta msekemu. Atafika mtchire, adachoka msekemu akupita mdotana." Baibulo linena kuti Joseph sanabwerere. Mudzi akadakhala ena, ana ena alera akadangobwerera la, "Dada andituma kuti, andituma kuti msekemu muno, ndengati wo angosamuka okha kupita mdotana, simpitako. Ndikauza dadi kuti sindapeze msekemu, ndamva asamukako, ndi sindingalonde kumeneko, sindipitako kumeneko." Koma Josefe kamaloto, Josefe modzichepesa, Josefe molemekeza atate wake, Josefe moikonda ntchito, adapita mpaka na kudotana. Mudzitumika inu, mudzitumika, musamakhale aupoka. Mudzitumika inu, musamakhale amakani. Mudzitumika komanso kudzipereka, eh? Ndi wamaloto wanji wandale chonchi? Wamaloto wanji wosadzichepesa chonchi? Wamaloto wanji, eh? Mumadzichepesa inu? Aupita Joseph, aupita Joseph ali mchire, zoyabwa zidamuyabwa. Joseph ali mchire, kakukandika adakandika ali mchire, mavu adakumana nawo ali mchire, adakumana zina za mchire ali mchire. Zonsezo akuchita pomvera atate wake. Muzikhala mwana omvera, mudzimvera. Enanu, enanu, enanu mukudandaulidwa kopi. Enanu atate anu amakudandaulirani, bambo anu kukudandaulani, mayi anu amakudandaulani, inuyo spiritual dad wanu enanu amakudandaulani. Ndikukamba ndiniyo, ndinodandaulidwa. Makani ndale, kukula mtima, kuyisiya ntchito padera, kubwerera usakwanise chimene daddy akuchita, mumadandaulidwa. Mumachite ena azibusa kukudandaulani, kukudandaula mbusa kuti ameneyi umembala wachingwa mtundu wanji. Mukudandaulidwa magulupu, pa magulupu muenanu mukudandaulidwa kuopsa kusamvera. Usapange share ichi, upanga share wina kupanga zina, umapanga zina, akudandaula kwambiri. Ndimati nene, khalani onga Josefe, pitani kudorana. Baibulo lena kuti atafika mdorana, abale aja adamuona kubwera patali, ndi adachita gwedezana. Simeoni, Ruben, brother, eh, ati ako ako, ati ni ndani? Ati ako kakubwera kacha kamaloto kacha, mwakaona kakubwera kakutilondalonda, mwakaona kafuna kayambe kulamula kuno. Ndiye Joseph akubwera atavala mwinjiro wake wokongola kwambiri uja umene umapereka uja. Ndiye papo nati adayamba meeting: akuluakulu, mwana wa maloto uja akubwera, chimene tingachite kuno tithane nako uja lerolo, lero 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 imfa yachiyakwana. Kaya pakati pawo ni ndani amene adalusa mfundo, amene uja tingumpha, amene uja tiphe basi, lerolo tikupha. Ah, meeting ija mpaka inadatheka. Iye akubwera kuja ali pang'ono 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 pang'ono. Adali mwana onkonda Mulungu. Akubwera kwa daddy ake, I mean kwa abale ake. Ndikuganiza kuti ali patali adamba kwamwetulira mabrothers ake, kwamwetulira pamene mabrothers yo ali meeting yakupha. Ndikuchenjeze, anthu akukambirana za iwe zoti akuphe, anthu akukambirana kuti afafanize maloto ako. Believer, ndimvetsere mwachidi kwambiri. Akukambirana, akumana akunyanjawa, dziwanda dzoyipa akumana, dzimizimu dzoyipa, amfiri akumana kuti angukusowetsa. Ndikulimbikitse, ngati Mulungu ayika chachikulu pa iwe, mfirizo zilodzana zokhazokha. Believer, sudandimvese. Chimene Mulungu ayika pa iwe chidzachitika, ngakhale mfiti zikudzukire zochuluka bwanji. Kureku iwe udzakwezedwayo, kureku iwe ndi okwatidwayo, kureku kunjako upita ministry utsogolera. Olo ena kulola kasa kulola, kaya pali mameeting ya mtundu wanji kunja kwako, kaya anthu akukambirana za mtundu wanji. Believer, kudziko kuno anthu amakambirana amene angakhale headmaster amene, ah, palibe, palibe, ndidzachoka olo uchoke pa sukulu imeneyo, iye adzakhalabe headmaster basi. Fuka ena kusimbwa ya, ndichoka pano ha basi, wachakangokwesa da iyo chokhala peya, ndichoka pano ya, palibe sangakhale mkulu wathu pompano, palibe, palibe. Makampanimu, zintchitomu, mzipatalamu, ena palibe sangankweza amene kukhala bosi wathu, palibe, palibe, palibe. Mameeting akukambirana, ena funa apange resign, ena kupempha transfer, ndichoke pano, atayipidwa. Chifukwa chani? Joseph akukwezedwa. Kaya atenga matransfer ya athawe, aleke apite, koma iwe chimene Mulungu adayikiza chidzachitika. Believer, chidzachitika. Malemba anena kuti Rubeni anadzuka pakati pawo: akuluakulu, tisakhese mwazi, tisaphe, bwanji tingumponya mdzenje? Timponye mdzenje. Ndiye kuti mmaganizo mwa Rubeni amaganizo kuti kanthawi kena kacha adzamtenga kuti ampereke kwa atate wake, koma sakuwauza. Ine ndimaona kufoka mwa Rubeni. Ndimaona kumbwambwana kwa mwana wamkulu, ndimaona kuzerezeka mwa Rubeni. Sakuchita ngati first born, sakuchita ngati mwana wamkulu, sakuchita ngati born again, sakuchita ngati mtsogoleri. Sangatsutse makani amene alipo, sangatsutse aphwakewa. Iye ndi amkulu, atimphe timuone ngati maloto ake adzachitike. Ngati munthu wamkulu simungatsutse. Ndi ukamba ndiyena ndinu akuluakulu makampani, muzintchitomo, pamabwera ganizo lina loyipa kuti mumpane wina wake, ngati wamkulu sungatsutse, unena kuti oyayi, koma timponye mdzenje. Mdzenje ndi ufulu, ndekuti wavomereza kuti choyipa chichitike mwa Joseph. Inu amene mudayikidwa maudindo patsogolo pa ena, pakamabwera mfundo zoyipa kuti ena ayende mu nyengo zokhwekhwerezeka, tamayimani ngati atsogoleri, tamayimani motetezera, tamayimani ngati mwana wamkulu, osati kuvomereza zilizonse ayi. Ana ena akuluakulu ngombwambwanira nako chilichonse, yes, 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 yes. Sungatsutse, sungayikepo nzeru zako, sungatetezere. Cheubwana chanu nchani? Aliyense akabwera ndi bodza mwayigwira. Ah, yes, amene amene timvese kwawa, amene amene timchitire choyipa. Chinzimu cha Rubeni, Rubeni ndikuganiza kuti akadayima pakati pawo, no, Joseph sakuphedwa, Joseph sakuchita choyipa. Arare antuma, aliyense akachita choyipa pa Joseph amene ndithana naye. Palibe akadachita makani kuchire kuti, koma chirubeni chili tondoviro. O, chabwino, okay, okay, bwanji tisachite kumpha yayi, timponye mdzenje. Mdzenje munedwa mu mdzenje mmene mulibemo madzi, mdzenje mopanda mpweya, chidzenje, chitsime chakuphwa pansi penipeni. Mwana upuma mopanika, mopanika. Ana akuluakulu, samalani. Ndinene ndinu mabwana, mabwana mudzimva zambiri, zina zini mabodza, mudzimva zambiri, ena wankuyipidwa, mudzimva zambiri. Mudzisamalira ngati mtsogoleri, osati chilichonse wina munchitiro choyipa. Cha ubwana wanu ncha? Tamverani, amene mukunchitira choyipayi, Mulungu aka ngati ayikizamo chachikulu, adzakhala bosi mmawa. Mudzachita manyazi mawa, mudzachita manyazi, mudzachita manyazi ali patsogolo pano. Inu nkumadabwa, aa, adusa ndi pati? Adusa ndi pompo, akwezedwa muli pompo, mudabwanso. Mudzachita manyazi kuti mulowe mu ofesi yake. Ndikukamba ndi ambira litondoviro akulephera kulowa ofesi ya mkulu wawo. Bwanji? Pamene adali munthu wamba adamudusisa nyengo zopweteka. Malemba anena kuti amuna aja atangofika, mwanayi sadachedwe naye pakhosi kalekale, mkanyangeni mwana, mkanyangeni. Wina kalekale akumvula chinkanjo ngati chidali cha mabatani, amunawo adachikhadzula mabatani onse aja pansi mbwe, kenako adachivula. Musayiwale, waya akuchivula chinkanjochi, chinkanjochi chinkapwereka kale chifukwa chinali chokongola kwambiri, aliyense alibe. Ndiye chimene akuchita, adamvula mwanayi mayala. Joseph ali chimimbamimba, Joseph mchomboli pa mtunda. Amuna wakuipa mtima, maloro amazunza, adamgwira Joseph mpaka nakamponya muchidzenje chakuya kwambiri mmene mudalibe mpweya ulongosoka. Adamponya mmenemo mayala atamvula. Mwana opuma mobanika, thukuta yokhayokha, osasamala. Banja titione ngati maloto achako akwanisidwa mdzenje. Ndi adadzuka ndi Yuda. Yuda adadzuka, abale akuluakulu, mwana asafe yayi. Banja ati basi, tiyeni mudzi, tiyeni tiphetonde, tiyike magazi, tikangoza dati, tiyeni. Ndati nthawi imene nkuti Aishimaeli akudusa. Ndiye Yuda kwauza akuluakulu, tisaphe mwana yayi, akuluakulu, mwana tisaphe yayi. Bwanji timgulise? Ngati sitikufuna kumona, timgulise, osati aferetu iya, chonde, ndi uchimo umene. Timgulise ndi Maishmael, timgulise, tiyeni timgulise. Ndi amuna achadagwizana, oh yes, sachite kuluziratu amene, timgulise, ndalama zache tikagule zitumbuwa, tiyeni timtakare. Sindikudziwa ni makobiri angati, koma adamgwiranso ndikumchosa mdzenje muja. Rubeni palibe. Atamchosa mdzenje muja, ndikukambena mitengo ndi Maishmael, bwanji tikumtakata uyu? Ndiye Maishmael adamgula Joseph ndikupereka cash yawo. Kenako adatenga ndalama zija ndikugawana pang'ono pang'ono zogulira chigumu. Kayense adagula chani, kandi Fanta, kaidakwana ya Coca-Cola, alense adagulira. Koma mnyamata uja adantakata, ndipo mgulisapo sakumbwezera mayala. Ndekuti Josefe akuchokera uku kudoranaku, aupita mpaka na ku Egypt, mchomboli pa mtunda. Waloro sadusa mophweka, ndi mfumu munthuyi, ngodzozedwa. Josefe akuyenda chimimbamimba ulendo wa ku Ijipiti, akuyenda chimimbamimba, alibe mayala. Ngati kudali kwa udzudzu, Josefe udzudzu udamuluma. Ngati kudali zoyabwa, Josefe adayabwidwa munsewu monsemu. Mwana Mulungu, tamvera, akuyenda chimimbamimba, bale ake anchosa chovala. Waloro sadusa mophweka. Amuna aja adagwira tonde, kupha tonde, tenga magazi ake ndikupakapaka chimwinjiro chokongola chija. Atafika ku nyumba kwa dadi wawo, akuti, "Mayalawa mungadziwe? Mayalawa mungadziwe mwini ake ni ndani? Dala, dala, mayalawa mukadziwa?" Yakobo kuyang'ana mayala ti, "Ah, ah, mayala mwana wanga Joseph, bwanji? Chachitika ncha?" Ati, "Tangopesa mayalawa panjira, ndetangoatenga kuti madala mwina angazindikire." Yakobo, "Mwana wanga ajiwa ndi chirombo, mwana wanga afa, mwana wanga." Adalira, adalira, "Mayi, mayi, mayi, Josefe, Josefe, mfumu Josefe wa maloto, Josefe, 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 mayi, mwana wanga, mayi, mayi, mwana wanga, mayi." Leya ramfadalira, "Mayi, mayi, mayi, eh, mayi." Maliro adachitika ku nyumba kwa Yakobo, kudali kulira. Koma chodabwisa, anyamata wasankalira, anyamata wasankadandaula. Nyati adabwera mpaka na kwa dadi awo. "Dadi, mukulirabe? Basi tontholani, afa, afa, basi tontholani." Ikudziko kuno ndala, "Tontholani, mukuonda nazo tisi ana anu enango fe tilipo mpano, Benjamini uyu, Rubeni ndilipo, Yuda uyu bwe." Njati, "Tamverana nanu, ndidzatsikira kumanda ndi imvi ndikulirabe Joseph, sindidzapuma mpaka na day ya imfa yanga, popeza ndidzapita kwa iye, ndidzalirabe Joseph mpaka na mmanda. Mwana wanga, mwana wanga, mwana wanga." Akakhalakhala masiku 3 akulira Yakobo, "Mwana wanga, mwana wanga, mwana wanga." Zimfirizi zimachita kudziwa tantakata. Atadapita naye aja mpakana adamgulisanso kwa Potifara, adantakata kwa Potifara. Wamaloro sadusa mophweka. Believer, zimene tikukumana nazo lero, mawa sindife anthu ambayi. Akamatizunza, akamativula mayala, akamatipanga mwachipongwe, achoka pano, pita uko, zonsezi zikuchitika chifukwa choti sindife anthu ambayi. Ndifuna ndilimbikitse wina pa ministry, amangodana naye, amangodana naye, kumpekera zinkhani, amangodana naye. Tamvera, uli mchachikulu. Ndifuna ndilimbikitse wina pa ntchitopo, samakukonda. Pali Arubeni, pali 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 Asimeoni, sakukukonda. Tamvera, siyo munthu wamba. Udzakhala wolamulira, udzakhala wotsogolera, udzakhala woyang'anira. Chimenechi chidzachitika mdzina la Yesu. Nchifukwa chache ukudusa munyengo za panic. Sadusa mophweka, sadusa mawedewede, sadusa mophweka. Wa maloto amakumana nazo, koma patalike pafupike, believer, udzakhala pa udindo wako, udzakhala pa mkakamkaka wako, chifukwa kayakufuna kasakufuna, Mulungu akanena anena. Mawa mundilondole chapter number 38. Pali nkhani ina yokhudza kwambiri. Tichita ngati tayima pang'ono kumalotoko, tidzayione nkhani chapter 38. Nchovuta, koma tichiphunzitsebe, sitichinumphayi. Kenako tidzapitiriza chapter number 39, tidzaone kuti Joseph zili bwanji ku Ijipiti. Atate, tikukumana nazo, tipaseni kulimbika mtima kuti pamene maloto athu akupherezera dziko, tikuti dziko achina Rubeni adzaone ulemerero mwa Yesu wa ku Nazareti. Oyera mtima, tiyankhe kuti amen and amen.